Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onorá beggún bála asó. Aijja añára Ruáingga Hánat 3 nombor sizonor areggúa episod loiyóre házir óiyi. Aijja añára fulau bát keéngorí rañdíbou yían saiyúm. Foóila cúruttu añára hodún soiloré dúiyor loiyúm, ar uggúa naijjol loiyúm, hodún kismis loiyúm, hodún badam loiyúm, ekkí gorí gí, duwá fiáñs, hoggúa elaici, ek thukura darsini, uggúa tesfata, uggúa bátfata loiyúm, ekkí gorí nun loiyúm, ar hodún sini loiyúm. Tói baade naijjol gúare kurai baade ficíyoré hodún naijjolor dud banaiyúm. Baade uggúa horiyar mazé fiáñsgín frai goijjúm. Fiáñs lal lal ói uçíle horiyattú tulí felaiyúm. Yala uggúa decir mazé gígín gorom diyúm. Héçe tesfata, darsini ar elaicigínó diyúm. Ekkána gorí lari sari baade héçe badam ar kismisgínó diyúm. Ehón beggún bála gorí frai gorí baade héçe soilgín dháli diyúm. Yar baade héçe bátfatawa síriyóre diyúm, ar ekkíni gorí nun diyúm. Tar baade bála gorí makí felaiyúm. Yar baade héçe sini ar fiáñsgín diyóre abar bála gorí makí felaiyúm. Makí baade 5 minit aník guri di uabaiyúm. 5 minit aník baade héçe naijjolor dudgín diyóre aró 5 minit aník guri diyóre rakíyum. Ar 5 minit aník baade ar ekkí gorí lari sari diyóre 10 minit aník dháknagan houlai diyóre uabaiyúm. 10 minit aník baade bátgín beggún bála gorí lari sari diyúm. Bátgín óigile goi sulowa bondó gorí diyóre bátgín lama felaiyúm. Aijjar episodta saiyóre onoráttu keén laiggé yían komentor mazé zanai aiccó. Ar hon hon dóronor resipi onoráttu saitó mone hoór yíano koment gorí zanai aiccó. Onorálloi dehá óibo fore ar uggúa bidiyur mazé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zita Channel, acá raikkúm.